Welcome to AirTel 8. Morning. Good morning, kwa inonose. Yes, wafikanso Sapota nkolo ndi program imene ya Sapota. Iyai, taonako mabanka zikupha nyerere nditu. Koma iyai, Panthers kubweraso pamenepo kusagogoda iyai tu pakhomo pa mabankas ku 47 atu 47 ndipo fera. Ndipo iyai wankulu wafera tu pa ground pake. Iyai, kuplanta taonaso tu iyai mene maule achitira nditu 10-1 kuwina tu kwa inyerere nditu ati kwa amenyaso amene wa 10 ati ife zigoli zathu tikumango menya nditu kuyiwala mavuto amene anaona nawo pa dabe koma iyai kuona kuti zawo to zaenda nditu komanso kubwera kulilonge mujaso tinaona kuti zawo zinada nditu nde iyai yafika nthawi ya finals ya chiko chimene cha AirTel top 8 ena nkumana kuti zimenezi ndi za madolo kodi timu yanu ili bwanji kodi inu ndi anyerere kodi inu ndinu amabankers KP iyai zonse tiona kuti ziri bwanji kodi nagaganyo mupanga bwanji ndi abalanzanga mu program yale tikufuna timve anthu kuti akuti bwanji za mpiratu umeneyi finals imene akuti bwanji kodi anthu akuti bwanji za finals imene ndezo sezo timva ko lero tiri tuno ku Msungwi ku 25 tafuna timvepo kodi anthu akuno akuti bwanji kodi kuno poliso malo achochedwa mbuli ndeya chedi zabwino kulanga zabwino finals imeneyi inu muli mbali mauli kumeneko ile ni swampila ine ndanoti miendo ingasewere mpira eti ingasewere mpira miendo sizipanga folo simazipanga folo chabu mina tu tisalambalize mwavala kakandija kanigres kajani nigres mwaifala muja ukosi pachizungu iye mwavala chani mwavala chani nigres mwaifala muchani ukosi pachizungu iye mwaifala muchani ukosi pachizungu ni chani iye nditi ya akuti avala necklace aivala mu iye tukuno tu ku 25 iye kucheza hapo ndi atu abalanzanga muchatanenera kuti maule ndi mabankers agebana to iye itu lower lino pa bingo stadium tisanateno bwanji tiyambe moten msaiwale muni ndine George Brian Pipa program mene ya Sapota ndipo akuti pasira program mene ndi amenewa AirTel kuti ya zimenezi ndi za madolo kunena kwao ndi baje top 8 ndi mene zilibe iya kunena somia mwina tisanateno tiwisende unafanya jani iye necklace unafanya necklace mwaifala mucha nkosi pachizungu mwaifala mucha mucha iye mwaifala muchani mu iye ndi okay so kulanga ichi ndi cha mpuno pachizungu kamina chani pachizungu nose chabule iya program yake ndio tibele kuno tu iya unapose anyamata osiana inu masapota timeji police loweru ka game mukona banji game imene yezienda banji police pacheso ndi chani Steve chiko chanji the way AirTel top 8 kumene kokulanga ndo police kuipasa moto mpaka zienda banji iwe na police chifukwa chani matata kuya tife mabankers atatimenya mapanthers ya police ndikuno kwambiri nanya kama muzipaka exclusive hapa sio imenya silver 2-1 chabule kwa kucheza hapo kulaka sabino kulaka mukadeke ndilime na tutswa ndrofira nanga mupangira tironezo lidini tutswa ndrofira azano angokhala bwino sabwino nde inu masapota timene akuti police munamva za police spelling yake ndi cha mukozonera kandi ZV cha spelling ya police ndi cha
Zedi. Mwatia? Mwati zani? Zedi? Tanda tapo utafoto kwa sababu masuka spending ya police ndi chani? Spending ya police. Happy Zina zile mnachura tu bwino zilembo zina zicha. Mnatija? Nadi B. B kenako? C PC spending ya police edi police edi PC china cha iya kucheza hapo tu kuno tu ku 25 ku sicho kulanga kuchani kuno ino tendani Ile zeze. siwenda manji Bangono. kwa Malawi kuno Sapota timu yake Mabankas. Sapota mabankas umodzi utsi apa utsi Ifenza mabankas mabankas mukono ti chikoto chimene chabwerazi AirTel top 8 adatimenya anaja ndichani ana aja abrigos anatimenya abrigos anati usabu FDH ndiye Castelo atimenya nani? apa fast pathas pomba to apa gali vachipiko ndiye mabankas timalolera umenye dondo achipiko masatu wa Super League munena zona komanso pomenye do pake pamakhala pa 90 minutes timakhala kuti tiyephirane nawo mapenalty amabankas tili ndi vuto pa mapenalty ndiye tili ndi vuto kememene ndi police ziziyenda pati tufuna tikamenyeretu mkati momo ngati muja tamenyera nomaija tifuna tikamenyeretu mkati momonso osati tikapite ku mapenalty kakangopita ku mapenalty akati wina amaule last year atimenya chifukwa cha machani mapenalty okaoka akuti akati winato maule iya nkhani ya mapenalty koma akuti iyo akangomenya tu iya kona posa zabwino kulanga ino te utini umodi zina tani kabena nda baba Zina ile ndine surveillance. Deja? Surveillance. Utanizo tiani? Zina basi. Ndijani? Zina basi ndio nabadili. Akuti ndijani zina lo? Surveillance kabena surveillance. Chimu mbasa ulo jani? Zapia sindika. Chabuna iya amene ndi surveillance. Dzina lake akuti surveillance. Amene iya koma kuona poti anyambata tu ali pamene patu iya kupira zinthu kuona sonkulu tu amene ali pamene pa zabwino kulanga moyo bwino kwanu wafunika tu mabuti tu pamene pa kuchalira game imene munayo bwanji game imene yetu ngalife masapota taikonzekera kwa inu muli mbali tiyo ife Palestina weniweni tu acha ndi ena ngoti Palestina kodi spelling yake ndi chani Palestina Palestina tu kunena tu zikwe kula katabwera niti de apa tingwerekeza pali maputi 31 maputi anga 31 ine ndikulepo 13 asala pangati asala maputi 20 kunena tu kwa pamene pa 31 ndio support 13 asala 20 asala kucheza hapo tu kuno tu Msungwi tentendende tentonese kuti Msungwi lero yatibweresera zotani achicho muzabwereko Msungwi lero tabwerako Msungwi ufuna kucheza hapo ndi masapota osiyana zabwino kulanga zabwino timu masapota jambi sirisabula rimwe lyosi lero kumazele zampira nsaname zampirayi za top 8 simu zizwaso zampe bure nikozo gamba mbwelera nsaname kulanga umene ino masala timeshi kwa amene ine ndenge toporosa Silver game tu timene yitu Silver ndi Bullets mukono game imene ziyenda bwanji top 8 ziyenda bwino top chani tabwera mutuze musa top 8 kulanga tabwera ndikulanga ize kirabwera kulanga top 8 finals yakusena ndani top 8 finals yakusena Silver and Bullets inu yokuti game imene moti ziyenda bwanji inu game riyavuta koma wina alira inu muli mbali wina muli mbali nani ni yakuti Bullets model
Bulesi moto tikawinira pati pabiko Bulesi moto kulanga zabwino Bulesi moto mukisajani Zigoloba. pachizungu ndematia Moko. Moko. matimu Sapota chai Mabanka. iya mabanka tu iya inu ndaja ine ndo Bulesi wa Bulesi muone game imene imene game imene ikuwina Bulesi basi iwinira pati po Bulesi tatuzeni kuti Bingu Stadium iwinira pali zitizo chikwatu ife asili pandeta tamangana kwambiri Bulesi iwinira chigawo chakumwera ujene amati chake ine musamani sekeseka kulanga Bulesi iwinira mbali yakumwera chigawo mbali yakumwera iwinira mbali yakumwera kodi zabwino manga ndakuonani zabwino timu inu Sapota timene ine sindine wa jeni wa timu koma ndinu wacha mbasi nipangonera ndiye mukamaonera Sapota timu yaketi sili Sapota so timu iliyonse koma mmadzi wako mutopo eti muli matimu angati kali mwangati katiti ani mangonera ndiye ngati inu zampira ajijo munadziwa bwanji ngati nimangonani ndikutani Mungu yankula zampira ndathokoza mayanga mini bus driver mwadapa mwandipeza ntchito muli kuntchito apa ndi kuntchito mukakhala muli kunoko Sapota timu yachi ine koma zamati mu usiku kweni amwe nsaname faneni zaine kungomaka ndipeze dola chani koma zamatimu ndesiku olo chilichonse cha timu sizimakukuzani koma zingomaka basi munamvapo za Manu nimava ndithu nanga ena ndazi zanga ndazanga kuntchito teba ndikaimanga tiyambe kaikufusa weti tikubwera zasenu munamvapo ndimenda valai mwavala senu nimemuyona spelling yake ndi chani Arsenal nimemuyona spelling ndi chani RNAO spelling ya chani Arsenal akomanza ko RN chani RN chani yes ajambula kako mayitu amenetu kodi mayanga ndemati chani koma kwalembedwa chani umpuyoko tabela ni mayanga muwerenge ndifuna muime kumuwerenge kwalembedwa chani kwalembedwa chani top 8 kodi tiyapeka kodi mange spelling 8 ndija simudziwe aya mayiwa yes mwavala jani zamadolo ndechabwino mwina mungonena spelling zamadolo spelling ndiya sindingakwanitse chipewa sibukachifuneso nichifuna muchifuna chiura then spelling zamadolo ushachaka pana mali jani mene koma iya tango tembenuka tikuone kuti mwachena kastailo kake konanga kenaso iya kodi kulanga mungoti town mungoti banji kulanga ndikuti town kani mukuti town kabwera ndipafupi pa inu ndiye Sapota timene ine nditundi wanyerere kodi nyerere tinala kuita chani koya timene sikopo kwa tichaplena kwa wanyerere nyerere ndikodi ivuto ndi chani nyerere sindikuziwanya matanja kuti chikuvuta ndi chani fuka chilichonse chilipo choyenera sono finals imene yatiponya mukona ataitenge ndani
Imene hii ni kuipasa maule. Mwikipasa maule? Yes. Chabwino. Ndi anyerere kuyambira liti? Ine chiyebadwire. Chabwino. Sina support system iliyo. Spelling nyerere ndi chani? Amwene bweni bubu. Sukulu inandivu. Achicho sukulu inandivu. Vina viti kusukulu. Matala? Ine mtu mkulu. Pa 31 kilometers. Pa 31 kilometers tichosepo 13 kilometers ndi banchi? 17. Iya pa 31 kuchosapo pa 31 kuchosapo 13 asala 17. Kodi mandasi kunoko osira ngati angoja osamwera akudya ngati ma fruits kapena ma vegetables. Ngati ma fruits. Ma fruits eh? Mandasi amene akudya ngati chani? Ma fruits. Ati mandasi amene wa Kodi eti mandasi awa akudya ngati ma fruits kapena ma vegetables. Wow. Ma vegetables. Akudya ngati majani? Ma vegetables. Akudya ngati ma fruits. Ma fruits ite mandasi kunoto akudya ngati ma fruits tu kunoto ko area 18. Iya ticheze tiendende kucheza poso ndi anthu osiyana koma chachikulu ndi chimene matibanji manga eti mwachena zachani za madolo akuti ayi ndachenatu za madolo tukuno matibanji akanika utani okay ndiyang'aneni ne manga ndakuyang'anani t-shirt mukuifuna ndikuifuna kwambiri yeah ndiyang'aneni kunoko ndakuyang'anani bwana ndipaseni spelling ya Arsenal manga ndiyang'aneni A-R-S-E Arsenal R-N-A-L matibanji that's Arsenal nanga chali kuti mwanta yapo Arsenal Arsenal balibe bali AR Arsenal that's Arsenal mina Emirates twake kuti inu mazotiyo Emirates twake kuti mundu use bali osiyana pali wina uti Emirates twake kuti inu mazotiyo ine simadzwali yese mundu use wacha kuti okay munamba maonapo bwina patalembedwa pena pache Emirates Emirates mene alembera papa mene alembera hapa spelling M-E-R-I-C-E-S CES mene alembera patipo amene ayikonza ayipula iyayi ndimene tu tatazonera to kuno tu iyayi ena kumaphula ma t-shirt ena zipewa ena so ku iyayi kudandala koma wasala nene kodi final zimene muli nayo bwanji munthu ali pantchito zikhandule so kulanga matiza game imene muli nayo bwanji game imene ndikuyenera ine blessing ndio proper iyi proper tipo pamene imene ndikuyenera blessing imene kutamangira ine blessing silver singachite kanthu nde kumalawi kuno kwa masapota cha kuma kuno ine masapota bullet mukapita kunja masapota cha bullet mukapita kunja ndi maniyo kodi zikwenda ziwenda ndakova achicho ndimangodabwa apa mibawa mbasapota madabwa chani tizimangona oho ndi madabwa chani maona achicho ndi madabwa chani kasanga uri kuona live sanga timakwenda pakani chimbo masapota chani mai nditi yambeka tasiya kai kutafuna tunanga tizona so zachani tisajeso kai timu masapota chani police kumeneko silibazo kuti limwe liyonse police imachokera kuti Planta. amene iboma ndizoti machokera kuplanta koma boma lanji Boma. police imachokera kuplanta yes imachokera kuplanta koma imachokera boma lanji Planta yes. boma Ndizoti machokera kuplanta koma boma lanji Sanga kuli Palombe Chinamwali Chisombezi police imachokera boma lanji simudziwe koma mazoti machokera kuchani kuplanta koma boma simutani simudziwa manga ndiona mugulisa madzi apa kodi magulisa amodzi kapena kesi kodi iyi ndi kesi kodi okay pachichewa jumbo pachizungu kesi kapena kesi ndi chichewa jumbo kesi ndi chizungu pachichewa jumbo iyo ndi chani
Kumbucha iyayi chonsecho kesi pachichewa jumbo iyo ndi jumbo kesi pachizungu pachichewa jumbo talipaseni jumbo imozi mai talipaseni jumbo imozi yakumbucha tatinyamuleni jumbo imozi mai ndigesi basi kesi ndigesi nde ili pachichewa ili pachizungu pachizungu koma zabwino tachicho weekend imeneyi chipira chimene chichi silver ndija ndi bullets silver ndija kodi mpira umene chifukwa chani akucha kuti dabe silver ndi bullets akucha dabe chifukwa chani itukuvusa kumene kuti akucha dabe chifukwa kuti awani njovu zikulu zimene zimakumana wina ndi wakumpoto wina wakumwera wina ndi wapakati ndi akucha kuti ndikucha dabe chifukwa chani ndinachibwibwi ndinachibwibwi ndikucha dabe chifukwa chani iyi ni njovu yayikulu ya ku Blantyre iyi ni njovu yayikulu yakuno kulilongo muti mwa magazi mutakhala pasi zingakhale bwino zikomo kwambiri yakulilongo ndi anthu awa akakumana kumakhala nkoke ndiyamba uchachani mpira umene dabe kodi spelling dabe ndi chani mwina akapena ndasokonekera ndine dabe D-U-B-Y D-U-B-Y ne chani mene dabe akuti chani dabe spelling D-U ndinene yanga wanji osebe yangu inu matisibuziziwa kuma dabe is just spelling chabwino D-A-B-Y D-A-B-Y imene dabe titu iya akamuna atu amene okuneyo inu masabula timene big bullets chani mafumu ampira timu yanji big bullets big bullets spelling bullets ndi cha mwiziwa ni chani madiwa ni za big bullets kulanga simufuna ticheze pano ndabwera spelling ya bullets ndi cha baje ku school makaka kwa jambo mwamizi koma za bullets ndajonga nayo inayo ili bata game imene iyenda banje silver unkuja tuimenya feo zingati hata minya 1-0 tubweza chilala chipaka brata chicha kwa kula chime chacho chowawa koma chankwere kwete kuti tamvese kuwawa iwo atata chinye chigoli chimodzi ife silinganyiye 2-0 ita kuchinye folo ulife ifata nye chigoli chimodzi bullets koza wina chani 2-0 redi auti siri koza wina banji bullets 2-0 redi sanga bwezi kodi mawa tikamenya game ya lero kudikita kuti woso utamenye zigoli ziwidi iwo yasamenya ko chigoli pa golo batu achinya chimodzi ife tamenyabe chani 2-0 redi tachoka kudali anati pa mata zabwino inu ndi atiyo ne Charles Nambuli Charles Nambuli yeah spelling Charles ndi cha mwina kapena sina verses bwino Charles Nambuli C-H-A tikwamba jawo C-H-V matia C-H-R-L-O-S yeah Charles yeah Charles ndani Nambuli ni Nambuli masapata chani big bless game imene mukona lienda banje ata amenya 2-0 tiwinira patipo timenya 2-0 ka tiwinira pati mukuona kuti pamene pa mbali imene tili bwino nditiyo ife bompa cha mabingo kati ati abandula 2-0 yeah chabwino ndiye bullets spelling ndi chani bless ndi B kwirako chabwino iya kucheza poto ndi anthu osiyana ine wa mukuru wa msiriva ine wa mukuru Wanderers mukuru siriva mukuru Wanderers nanga mali mukuru siriva bali ine nditu ndinayankhula mola kwika nditu munthu umalakwa nditu ine wa Wanderers kwati tikuona zokhoma ine ndiponda kumana nazo kale chifukwa ndiuka ni nani apapa kuti inuyo mundijambula apapa kundiyankhuleko kwa ine ndikofoka ndinaluza pa game ngati iti
imene yazanayo pakufunika wa press ndamene muzikhala naye mene mukupanga naye ndamene tikonze bwanje tikapopo kukoza kwake nkongonde nakuti ine ndine waganyu iya ndinena kuti tikonze bwanje ife ya Wanderers tikonze bwanje ta citizen ya tikonze bwanje tikonze bwanje kukonza kwake nkosavula ichi ndi chani wati ichi ndi chipewa chimene chimachinjiriza pa chizungu ndicha chizungu chwayi pa chichewa ndi chipewa pa chizungu ayi takwanitsana iya kucheza matala sabino ino ntemo limbalishi ndibe mbali koma mbona game imene izaenda bwanji walibeso imendo zewa ndibe timu iliyo mulibe game ino mulibe game ina iliyo mulibe timu tili limodzi anatuluka inawo sanga yankule koma tikuyankhula fe nyerezi lawabukuzalwa kukuna zinapita ndi zimene zizi koma ifetu achipongwetwa siliva bulesi nkulanga wachipongwetwa kule nthawi yake koma ife tili pa tinalo kuna tizatuluka ku nthawi inaso ati nyerere zizatuluka nthawi ina ndithu iyayi kuchezapo tu pano ndithu okay ndipeleke manambala 1 2 3 4 5 winanda ndipeleke namba 15 atenga ndani namba 15 ndi ndabwaino ndipase nineyo amene namba kwawa chaka chijana nimenya si okay ndingopereka namba 15 ndiyamba kuwerenga eti 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 tipake chonse tafani ndikuone ni mwa machena analo akujani una imirira ni kulanga zinthu zamati nzachani za madolo amati zachani manoma ndipe madolo atepenukani so t-shirt ikumapitaso ndi chipewa ikumapita ndi chani ndi chipewa kodi ichi mafalachi ndi chani because ichi imene ndi necklace temani kayi kulanga imene ndi chani necklace ichi ndi chani pa chizungu neki muneki mwavalamo chani neki muneki mwavalamo chani neki muneki mwavalamo chani necklace ichi ndi chani neki ichi ndi cha neki ndi chani nigres ayivala mucha neki program yake ndimene ya Sapota nditi kucheza ndathokoza kula kule mwenishi ripase kulu mutero taimi ndani kwa spelling 8 ndi chani 8 alibe spelling okay kulanga kulanga taona nsekubwe alemba chani top 8 spelling ya 8 ndicha kodi machala inu ndiyawa osewa kwanika kuyankula muyankule ndi inu afuna mufuna t-shirt spelling akodi tiyambika yawa apa lemba cha top 8 spelling 8 ndicha b nkulanga ndivuse lina oba ndivuse lina spelling 8 mudivuse lina tiyambika mwina mongo tsuka nkama nkulanga taimi lana alemba kuti chani apa echi zambadolo alemba kuti chani echi zambadolo amene ndi chani hachi smart h hachi okay kodi hachi pa chizungu ndi chani ndi hachiyo osati horse okay spelling za madolo ndi chani Z A D O okay Z A M A D O R O
RO zimene zachani za madolo iya ndinayesesa kumukokera kuti bukula amene ndimpase t-shirt koma amene mwaonera mu spelling ya za madolo ndi imene mukuiona pamene pa koma taona ni imene wanenera kapena ya koma tizako kuti R chani RO teti milire kulanga spelling za madolo koma tizako kuti chani T-shirt tukupereka tu. Tabela se. Ya mimi tatana. Ase tabela. Baba tukule. Umumujani? Zampoga nkati. Akukula mungu. Akulisa jeja? Zampunga ngari ndi madonas. Akulisa ja? Zampunga ngari ndi madonas. Ndi madonas. Kodi madonas amene watu kwaja popanda chomwera. Tukwaja ngati ma fruits kapena ma vegetables. Madonas wa? Tukwaja ngati ma fruits kapena ma vegetables. Ma fruits. Iya kuno ku 25 madonas akujedwa kati machani. Ndifuna ndipase t-shirt ya AirTel. Iya kuona sotu moyo ofe watu mastenito alimeme koma zikwenda. Akunena tukasiya tiko kajo ne mungu imita sanga singano kuti muivale koma mungu imita kuti ndione kuti maira ndiende ndailandira izibo izo chiko chanji AirTel topwe kuli bulesi ndi silver atatenge ndani bulesi atatenge chifukwa chani muno kuti bulesi bulesi ndiye kumenya mpira bwino kakusiyana ndi silver ndeni muti itatenge ndani bulesi iya iti kuipasa moto mastenito amene paso iya kuna kuti bulesi ndimene itatenge tu chikoto chimene zonse zitu pa program imene ya Sapota iya tentone sobanga ndatokoza reti titene ikawina bulesi tisapereka chipewa iya zamba dolo imene itude 25 yokungana chake imene itudia kuona poso ena ndi amene tu ali pamene pa Nyamata ali pa Jinga pamene pa zabino kulanga zabino kumeneko muli ndi ruso te kumenya pamene pa maule tu apo mpambande game kuti ziyenda bwanji weekend imeneyi ziyenda bwino koma kumayendesa bwino bwino amene inu timu ndi itiyo Malawi Silver. Mukapita kunja? Manchester City. We've got a new coach now, Is it? Yes. But I don't know his name. You don't know his name? Yes. All right, okay. I only know the previous one. What's his name? The previous one? Ten Hag. Yes. So, kunoko mandima sauda ja? Silver Strike. Kuri top 8. Kuri top 8 mene mukona kumbweko. Mukona ti game mene yenda baji. Silver and the police finals. Ata win and that. Silver. Yeah. How many goals? Kodi kulaga? Chibanga? Nanga mutawa jana. Tabati wana. Pachicho matia chimanga. Pachizungu ja? Dowe. Pachizungu matia? Dowe. Pachicho wandija? Chimanga. Pachizungu? Dowe. Pachicho wajani? Chimanga. Wawa. Pachichewa ndi chani? Chimanga. Chimanga pachizungu? Dowe nditu yayi. Pachichewa chimanga pachizungu chani? Dowe nditu. Kulanga ndema tiyenda manji game. Tiwina place. Iwina place zikoli zingati? 2-0. 2-0. Auti ya place iwina 2-0. Asiliva atakoti achinya chigoli chimodzi choyambira pa place zingati kuwina 3-0. Ikozoteka. Yes. Asiliva achinya chigoli chimodzi place kuwina chani 3-0 nditu yayi. Akuti place. Did you hear that? Yes. Auti Silva uchinya chigoli chimodzi place kozokawina chani 3-0, right? Yeah. Is that true? No. 2-1. 3-1. Iya kupitira hapo tu kucheza tu. Iya akoma umanga maji. Matirande. Iya. Ne pachichewa ndi chani? Chimanga. Pachizungu? Dowe. Pachichewa? Chimanga. Pachizungu? Dowe.
Yes, kulanga. Yes, man. Zabwino. Popo. Inu bankers kamena maule. Maule. Mudi game imene enda banje. 2-0 mbambani. Kumeneko 2-0. Asiliva atakoti achinya chigoli chimodzi. Abulesi singanga wine 3-0 imene. Imene papwekera pa goal pawo pacha. Singateke. Iya ndinoona kuti Asiliva chinya chimodzi. Abulesi singate kuwina 3-0. Iwe? Singate kwa wina? Sitingawina. Banje. Pali mavuto. Pali mavuto? Abulesi singawina? Inu simunena kuti ndi 2-0. Iye 2-0 inu mnaria na oforokoza. Ndionera kuti Abulesi mwanena kuti koma Asiliva atatsogola kuinya chigoli chimodzi. Ife Abulesi ngawine 3-0. Tikozo wina. Asiliva onyinya chigoli chimodzi koma Mabulesi akoza kuwina 3-0. Iya tiende tipitirire kona boso atena. Kwenda. Maule kamena mabankers. Inu nda maule? Inu? Mabankers. Ndaonaso dimene mwapalira tumbudu game matibaji kulaka. Maule jani? Mukona game imene kwenda yenda banje. Maule basi yatsogola kale. Zigoli zingati? 3-1. Yes. Maule 3-1 kumeneko? 3-1 kumeneko. Inu muni mbali tukulanga? Maule omwewo. Maule kumeneko nkulanga? Maule. 2-0 wina. Madiyandi? 2-0 Maule. 2-0? Maule. Sabino. Timu Sapota timene. Sima Sapota nao. Chabwino. Kumeneko kulaka. Kulaka muti machi. Mafusa kuti inu ndinu andani. Mwadziwa? Yaudi ndani. Sapota timene. Bulesi. Weekend imene Bulesi ndi mapackers muone ziyenda banje. Iwina Bulesi. Zigoli zingati? Zigoli zatha mapenalty. Tikatenga mbiri ya Bulesi ndi Siliva umathira mapenalty makamangati munziku. Nthawi zambiri. Ena tu amanena kuti zamadolo. Amaticha? Zamadolo. Spelling zamadolo ndicha? Zamadolo ZAMANDO. ZAMANDO. Zimene zindi zamadolo. Iya kunena to kwa kolo to amene nditu iya. Kulaka zabwino tabena. Makulisa jani? Madzi. Kodi kabena na mafumu kula. Ugana. Takira. Tatrusa mbanza bosi. Tunamaliza nawe. Kulanga. Madzi awawa akakhala oumacha. Timamwa ngati fruit kapena vegetable. Timamwa ngati fruit Iya madzi akakhala ice ouma timamwa ngati fruit ndithu kunena to kuno to kwachati. Ase nyamula apa pali vegetable kodi ndosaume ndi vegetable Iya akuti osauma ndi vegetable koma umacha timamwa ngati chani? Ati chani? Fruit. Kupitira ndi program imene ya Sapota kuchezapo so timu Sapota timenje game imene weekend imene mukone ziyenda bana mapenalty kodi ena ngoti mapenalty spelling mapenalty nja okay munaona pena pale mbedwa Adidas kuti pati pamene spelling yake ndi Adidas Inyo zingathekeni Malawi pana mbedwa Adidas Malawi ana mbedwa Adidas Malawi ana mbedwa Adidas spelling yake ndi chani one n iya ukulu tu amene itu iya tafala nchimechi pamwamba pakepo titu Ona no seka tu. Zama pike. Apa kila jani?
pesa mkazi ameneyi. So kuipasa moto tukuno tukusugwi se umene kungopitira straight umakafika tu Bingu Stadium ndi kunokonso natilero tapase komwe kuti tiyambe kuti iwo ati banji za game ino umene kumasapota tilero masopota Blue Eagles kodi nteza huku 25 kunoko tikungoja sina weekend sinjiro tiungoja situmena tiuja ngati fruit kapena vegetable vegetable tiuja ngati chani vegetable tiuja ngati chani vegetable okay nzimbe uwe nzimbe uwe kodi okay tikatenga nzimbe uwe tikaukuntha timamwera cha tiye timaika wakha sugar koma padali panopa tingoja nzimbe ngati tiuja ngati fruit kapena vegetable fruit hata kuja chaka koma kuja ngati chani vegetable si fruit koma ndi chani vegetable yakuti zimene ndi vegetable yayi kuno tu Msungwi tentende tatokoza zikomo kwambiri kuno Msungwi kucheza hapo ndi anthu osiyana. Ndiye ena kuti top 8 kodi weekend kumene finals yaja top 8 au menya ndani Silver ndi Bulesi amenya nda Silver ndi Bulesi inu muni mbaliti ndi mbali ya Bulesi ya inu mbali ya Bulesi ya Bulesi ata wine ndani Bulesi zikoli zikati 2-1 kumeneko 2-0 kodi inu wati 2-0 asiliva tate angochinya chigoli chimodzi Bulesi zingawine 3-0 3-0 asiliva chinya chigoli chimodzi Bulesi kuwina chani 3-0 nkhani yake tu ndipende tu kuno tu ku 25 dziko ndilokondera ret inu mangobwera mwachenatu kuona tu anyamata amene kuchena tu amene kuti zamadolo ndiliyayi tipitirire ndi achicho kugawa kumwaza ama t-shirt iyayi tu 25 yonse atikulimpira tu wacho top chani wayankatu mtsikana wa top 8 mayanga amene timu masapota timu yanji Bampanga masapota timu yanji ndi masapota Wanderers izutivuta tu ulendo tundovuta ulendo wake ovuta banji tipange banji apa paruzofoka basi tukoza bwino kuti kutsogolo mazanga enu mwakhala kale pasi matala pasi ndakhala koma ndikunena tsopano kukhala kochezerana kumene kwa matala masapota timu yanji Silver ali finals itu ndi Bulesi mutinazo banji okonzeka mumenya timenya chamulo iyayi akuti amene utu ndiokonzeka iyayi kuimenya Bulesi nditu ulendo ndi wakuti ife tupita kuna mboma matala jamati chiko chanji mechi topwete data tipereke kwa asiliva meneko taipange itamba sule ndi bwino tuone kuti t-shirt muyanganise sambali yako auti zachani zamadolo auti chani zamadolo zachani zamadolo akuti chani matala zamadolo akuti zachani zamadolo akuti yayi zimenezi ndi zamadolo iyayi kuti nanga ojabula pang'ono poka tingabwereke chipawa chanucho tampaseni tsikanayi pepandi dziko ndilokondera reti naona jo na kumana dusa bwe vui kubereko zachani zamadolo spelling zamadolo ndicha ZAMADOLO zamadolo matala auti zamadolo spelling cha neboje kuzuanika program yake ndimene ya Sapota ndipo ndi Sapota wankulu tu kuno ku Msungwi nkhani ndi hapa Bingu Stadium pamene ipabwera chiphwando chimene abweresa tu amene wa AirTel akuti AirTel top 8 ndi nkhani yake tu imene akamuna amene abweresa chiphwando chokuti ena achoke ndi 30 million kwacha loweruka lino kodi ndi maule aitenga 30 imeneyi kodi ndi mabagazi chikakhala ife Nyerere tinalowa pasi zinthu sizinaende kunena kwa madala amenewa akuti ifeyo ongofuna kuti mwina tilowe pasi akuti zinthu zathu zosa enda bwino komabe mwina kapena kungoti nanga madalawa tipange bwanji kungowapepesa kuti
Mata pepani. Program yake tunti mene ya Sapota mkulu. Abale nzanga tien tuone kuti timaliza bwanji program imene kuma iya zonse zili pa Bingu Stadium. Tien tuonere zimenezi. Kuti mujeje na Mchimanga yinjo jati. kwa chizungu ndiya? Dowe. Kwa chichewa ndi chani? Pachichewa ndi chimanga. Kwa chizungu? Dowe. Iya mkulu tu ali pamene papa akuja chimanga tu iya ata Sapota cha? Bullets. Mukono kuti game imene iyi ziyenda bwanji? Game imene sininga kambe boza chifukwa choti sinna zitsatire wiki ina choka hapo ndali ku Zambia. Munali ku Zambia? Kuli finals. Kuli chani? Finals ya chani ndi chani? Bullets ndi chani? Ya pamene mukuja inu mukuja chani? Mukuja chani? Ndikuja chimanga. Chimanga pachi mtemu netu pachichewa ndikuja chakuti pachizungu ndikuja chakuti. Pachichewa ndikuja chimanga. Pachizungu ndikuja dowe. Mukuja dowe. Ya pachizungu akuja dowe. Akuti chimanga pachizungu ndi chani? Dowe. Chimanga pachizungu ndi dowe nditu. Iya program yake ndi imene ya Sapota nditu kucheza hapo kuona hapo iya. Achicho kwendera malo enalo ose kucheza hapo so ni masapota osiyana nditu. Akuja chani? Akuja dowe. Chimanga? Akuja chimanga yeye. Pachichewa. Pachizungu? Akuti ndi dowe. Pachichewa muja chani? Chimanga. Pachizungu? Dowe. Nditu iya kunena tu kwa mkulu tu amene tu kuno tu ku 25 iya. Kulanga masapota chani kuno? Bullets eti? Ile Spurs. Mukuja cha? Ndikuja chimanga pachizungu dowe. Program yake tu imene ya Sapota. Achicho mecho pangana nawo anthu. Ino ni makudziwani? Ayi. Tapangana inu ndine? Awa ndapangana nawo? Inu ndine tapangana? Nde auza nitu anthu mutavala chipewa chimene cha AirTel top 8. Mwavala chani? Chipewa cha AirTel top 8. Pachichewa ndi chani? Pachichewa? Chipewa. Pachizungu? Top 8. Mwavala chipewa pachichewa pachizungu chani? Top 8. Mukuja chani? Ndikuja chimanga. Pachichewa? Pachizungu dowe. Mukuja dowe pachizungu. Yes, area 25 Msungwi imene tambapo za dowe chizungu ndicho. Abale nzanga kodi bwanji tipereso kumponera kumene tinalonjezana ndi mayi wina amene anena kuti prediction yake apanga kuti Bullets iwina zigoli ziwiri ndipo KP 0 ndipo ndanena kuti mayi amene akanena zoona ndipo tizampasa t-shirt ndiye ulendo ndabwereranso tu kuno umponera kumene ndifuna kumane ndi mayi amene koma poyamba bwanji timove kuti kodi mayi ameneyo anatichani pa tsiku limene nditali kuno tsiku limene mati Bullets igebana ndi anyamata a KP tilandire mayi ameneyo. Wandra zilero lo chizuro chino ndi mabanka zibona game yenda bwana. Ino Bullets ndi KB Sunday mbona game yenda bwana. Zero munena zona acha mukangonena tu manena zona zabwera pano ndizakupasa ni t-shirt imodzi mwapesese yeti mina kapena nditi ndisana upase t-shirt za madolo. Yes, maitu amene kulendapo za 2-0 kuti ya Bullets izawina ndi zigoli ziwiri ndipo anyamata AKB asabwera ndi futi zawo zakutimara akuti opanda chigoli china chilichonse. Abale nzanga bwanji tione kuti mayi ameneyo pamene tinabwereranso kamuona ndithu kuti mayi ameneyo chisangalalo chake chinali chotani chese ndi mayi ameneyo. Pajamuna ati zigoli zingati? 2-0 ananyinya 4-0. Ino polo ino. Ino somnalipo? Ino masabota jani? Ino munati bwanji? Ananena spelling ya busy ni jani paja? B-A Matibanji spelling ya busy ni jani? Munene mokuwa? S
iya imene spelling ya pinzi nditu program yake ndimene ya Sapota kucheza kungofuna kucheza iya amayi amenewa tipange bwanji sanga sipeja tinache silingango panga mmoze mufuna sukabena t-shirt amna chipewa mufuna t-shirt kumeneko koma tinapilizana kuti cha t-shirt ndio nikamfuna chipewa so bwanji okay jabu spelling t-shirt ndi chani T-I S T-I-S basi kabisa T iya spelling ya t-shirt kwangati yavutirapo to kwangati ya zambaso kwangati ya mwina zone na koma iya kuona poti ya anthu to kunoto kumponera kuti ya jicho abwera ndi promise yawo icha kufuna to kupereka ndipo ti ya anena kuti ya tapas titene manga tavala ni tukone ni tu time Mirira tu tuone ni mwino tu mamanga. So weekend imene maule ya kusera ndija Silver kama imene mkona utubanchi 2-0 Komaso ikatira mapeno 2-0 ndekatira mapeno ikatira mapeno kwa utapa 90 minutes ikatira banchi iya 1 chani 1 chani 1-0 kena kwa ikalo mapeno akuti ya game imene ita kuti Maingalula aitani pamenepa aingalula manga game imene iyi ikathera banji 1-0 kena kwa ikalo mbachani mapeno iye maitome ino bache mnatia t-shirt eti mwina kodi chindija chisoti pa chizungu ndija chipewa re Matibaji chisoti pa chichewe pa chizungu chani chipewa pa chichewa kapsi menei pa chizungu chipewa nditi ya kunena to kwa maito amino ya sangalapo kuona potu kuno tu ya kusana ati wa menei ata meneo sina nkule wamkula amana wamenewa nena mani banji idonga water dizanzanga ulichipewa kwa Yesu mali hati chipewa timati hati ichi timati cha hati apa lao ndija hati ameni tabena ndo mafuta siri kufusa ni fusa siri ofusa iji sa chimeji ndija syndicate nanga ishi manga ichambeka yao maya chimena pala mundu ndija hindu ndiyawa tone nawa mpango pa chizungu taulo iya kucheza hapo tu pana iya gango orenga njane digani tingo daga t-shirt ya t-shirt ya program yake tu timene achicho kuno tu kumponera nditu kuona hapo ndi anthu osiyana kunena hapo kucheza hapo nditu dipeyai wina wachita mpumi nditu prediction yake inali yolonda ndipo tina nena kuti amene wa tizapa sande yai tabwera so kuzapa sato t-shirt to imene ndito iyai kucheza hapo iyai kuona hapo ndito wampumi dziko lokondera yena amapeza ena amapata komanso ena amaponya ndito
chama nikai mati game imene sera ndandira Silver ndi big bread. Silver ndi big bread. Amati silver chani timu yonse zina lonse amati ba Silver strikers. amati banji Ajichondanela. Ama kuchena titu Ajichonena kupasa hapa. tatembe nukani mai Zama dolo. tatembe nukani tanyadirani titu iya akuti zimene zizama dolo nditu iya ndemati finals kubwera chani Big plate. ndi silver umene uyenda banji Mene utaenda na mapenalty koma pa 90 minutes uzatha banji inu munati uzatha chani 1-0 uzatha 1-0 kena uzalwa mmachani mapenalty baba 90 minutes uzatha 0-0 kosakulisana. Uzatha 0-0 sakulisana. Ino ukata 0-0 ndembo ungawe mapenalty. Udaone wewe wina. Usati ukata 1-0. Hai. Yeah. Prediction yanu ndi chani? Kulanga. Mani maji? Izawina silver. Prediction izawina silver. Kumeneko? That can prediction ndati baji? Bullet ukawina. Ndati prediction ndati baji? Prediction. Ndati ya? Prediction. Ndati yani? Prediction. Prediction ndati baji? Prediction. Ndati yani? Ndati baji? Prediction. Ndati yani? Ndati baji? Addiction. Addiction yani ndio chani? Silver ukawina. Ukawina. Ndi chani mene? Ichani yanu? Addiction yawo ya silver ukauza. Mata. Amati itawina ndi chani? Bless. Imene ndi chani yanu? Addiction. Chani mene? Addiction. Addiction. Pachichewa ndi chani? Ukawina bullet. Iya pachichewa addiction ndi chani? Chiganizo. Chiganizo edi. Chiganizo pachichewa edi. Pachisungu ndi chani? Addiction. Marijani? Diction. Marijani manka? Diction. Diction. Okay. Za game imene. Diction yene game imene ndi chani? Diction imene rufuna uri plate ikakhala ikawine ndi. Ikawine ndi. Baya kumana ndi makulu. Umanifuna kuti ikakumana ndi timu ya ikulu. Ngati Silver. Diction ikapangecho. Pachiche ndi chani? Diction. Diction ikapange chani? Ikapange sogolo. Iyayi akuti mapankazi akuti Bullets ikawine ndi addiction yawo ya Miami. Mati chani yanu? Prediction. Ijani? Prediction. Mati ya? Prediction. Mati ba? Prediction. Prediction. Addiction. 1-0. Kilokata jani? 1-0. Ika takinye 1 ndija. Bullets eti. Ndeke na kwa gata kumena kalo wa machani. Mapenalty. Gata ba. Tunatogoza beti. Kama machena be. Amashaka. Iya. Oh. Koda se. Ndijani? Gado. Zigege? Gado. Kodi nkulanga zigege akuja ngati silanga ngoje popanda chomwera. Akuja ngati ma fruits kapena ma vegetables. Pamene papo. Akuja ngati ma fruits. Akuja ngati ma fruits. Iya akuti kuno ku 25 zigege amaja ngati ma fruits. Akuja ngati chani? Abalazanga program yake tu ndimene ya Sapota kufika ku 25 taonapo tambala amene akugulisidwa 25 kuno ku 25 nditu. Iya tambala wake ndiuyo waimba amene bwati mtengo wake ndi 25 komanso akugulisidwa kuno ku 25. Tamvapo so za dowe kuti yankulu ameneyo ali pamene payo amene akunjoya dowe atavala mwavala chani pacha? Navala top 8.
Mavala chipewa chipewa cha top 8 pachizungu chani top 8 top 8 ati avala chipewa pachizungu avala top 8 mukudya chani ndikudya chimanga komanso pachizungu ndi chani ndi dowe akudya ati chimanga pachichewa pachizungu akuti dowe ndithu apalazanga munali tundine George Brian P ndikuti tiye tikakumane pa Bingu Stadium tikaone kodi manoma kapita maule atibweresera chani Nyerere abalazanga ndipepese kwa Nyerere chifukwa chani ningokutchwali pamene inu ndife tili pansi pa tinalowa pansi titaona zokoma ndi iyayi pamenepa ndi maule ndi silivatu pa Bingu Stadium. George Brian P manthawi zonse ndikuti zimenezi ndi zamadolo.